rowndiau terfynol, Cwpan Nathaniel Cymru wedi cael ei chwarae ar goedlan y parc gan unrhyw leoliad arall. Ond ydi Aberystwyth erioed wedi cyrraedd y ffeiliau. A gael nhw gyfle i wneud hynny heddiw yn y rownd gyn-derfynol yn erbyn tîm 21 Caerdydd. Tafod hir gan Walsh, gael ei ffenio ymlaen! A peniad rhydd i Rico Patterson. Ond rhif 27 Aberystwyth yn methu cadw'r bel i lawr. Maffico, croesi'r llinell hanner, ei baso yn canfod Niacwa. Capacio! Reit ar draws wyneb y gol. Fodfedd i heibio'r postyn. Yr ymwelwyr yn torri'n sydyn. A bron i rwn yn Capacio. Roi Caerdydd ar y blaen. O, mae'n ei cosmoti! Anhygoel! Jake Dennis y golwr yn cymryd y gig gol yn fyr. A dod Dylan Lawler ddim yn sylweddoli bod y chwarae wedi ddechrau. Rhif 5 Caerdydd yn rhoi law ar y bel. Cyfle eiraidd hollol annisgwyl i Aber. Niall Flint sydd efo'r cyfle i gosbi camgymeriad naif Dylan Lawler. A Flint yn canfod cornel isa hwy. Efo 7 munud i fynd yn yr hanner cyntaf. A'r tîm cartra wedi mynd ar y blaen. A'i ddeud y gwir, mae Dylan Lawler ychydig yn lwcus. Mae eisoes wedi gweld Cerdyn Melyn pnawn yma. Da ni yn munud ola yr hanner cyntaf. Tom Davies efo'r geg gornel. Hanner cliriad. A'r ergyd dros y bar. A Dylan Lawler o bawb. Gafodd ei droed ati. Ond yr amddiffynwr yn methu cadw yr ergyd i lawr. Geg ryd mewn safle ddawol i'r tîm cartra. Patterson yn ei chymryd i cymannu'r bel i mewn i gwrs Cosby. Yr ergyd o bell! Jonathan Evans, fodfeddi o dwblu mantais y tîm cartra. O Jake Dennis wedi giro. Louis Giles. Allan at Barton. Sydd wedi bod yn ddiwiog ers y lod ymlaen. O ddeilyn arall, Will Spears. Bas fach at Perret. Perret. Yn derbyn y bel yn ôl. A Perret! Sy'n unioni'r sgôr. Efo dim ond ychydig dros munud i fynd. Troi Perret yr eilydd yn achub Caerdydd 21. A pam gath o'r cyfle, fe nath o'r mwyaf honni. Barton ar frys i'w chymryd i. Anderson, bron a dwy'n y feddiant. O Niacwa di hwn, Niacwa bell! Dave Jones i lawr yn sydyn i'w dde i wneud yr arbediad. Da ni wedi chwarae y 7 munud o'na i'w ychwanegu. Os na amser am un cyfle ola nas na ddim. Cicia'r smotyn fydd yn penderfynu pwy fydd yn cael camu ymlaen i rownd derfynol. Jack Thorne sy'n cymryd y gig gyntaf. Sydd lawr y canol. 1 i ddim i Aberystwyth. Tom Davies, chwaraewr Cymru o 21. Y cyntaf i fynd i'r ymwelwyr. A Tom Davies yn gyrru Dave Jones y ffordd anghywir. Harry Anderson sgoriodd y gol a sicrhau lle Aber yn y rownd gyn-derfynol. A mae o'n canfod y rwyd naw yma hefyd. Louis Giles sydd wedi chwarae i ddyn cyntaf Caerdydd. Sy'n mynd i ddod fel efo'r pwysau. Dave Jones yn arbed. Fe drio Louis Giles fydd lawr y canol. Ond oedd i ergyd o ddim yn agos os fod yn ddigon cry. Jonathan Evans yn sgorio. Mae'n fantais i Aberystwyth rwan. Will Spears yr eilydd. Cefnogwyr cartra yn trio gwneud yn anodd iddo fo. A
Ac mae Aber gic I ffwrdd o gyrraedd y rownd derfynol. Devon torri yr eilydd efo'r cyfla I roi Aber yn y rownd derfynol, a mae o'n gwneud hynny! Am y tro cyntaf erioed, mae'r gwir